Сөбүлүүр айымньыбын хаһан баҕарар ааҕарбар айар кыһа күүс-көмө буолар. Аныгы кэмҥэ кинигэ ааҕааччыга тиийэрэ судургу. Литрес электроннай уонна аудио кинигэ сиэрбиһигэр саха айымньыларын аах. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын буолар Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун доҕоттор. Онон дьэ бары бииргэ буолуоҕуҥ диэн биһирэмнээн ыҥырдаҕым буолуохтун. Бүгүн олунньу 13 күнэ, ол эбэтэр саха биллиилээх лингвиһэ Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнэ, онон сиэттэрэн биһиги республикаҕа төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн бэлиэтиибит. Бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Чэ, оттон ааспыт сырыыга биһиэхэ Өркөн өй оонньууга Абыйтан төрүттээх, сүрдээх үчүгэй кыттааччылардаахпыт. Ол курдук Юрий Дмитриевич Никулин уонна Борис Александрович Никулин убайдыы бырааттыылар, аймахтыылар киирсэ олороллор. Ааспыт сырыыга оттон ол үчүгэйдик кыттыбыттара, биир көмөлөрүн туһаммыттара, өссө биир көмөлөрө баар. Ол курдук кинилэр дьэ үрүҥ көмүс мэтээли ылан олороллор доҕоттор. Билин халгыы киирсэллэр кыһыл көмүс мэтээл туһугар. Оноттон дьэ хаамай үчүгэй оттон этэргэ дылы үрүҥ көмүс хайыа баар диэбит курдук. Дьонон ситиһиилэри баҕарбыт уолаттар настроением хайдаҕай? Үчүгэй. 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 Аха киисэргэ олох бэлэмҥит. Тона. Ону кудук сөпчөрө. Оттон ханатабын бу эһиэхэ бу наһаа футболкаҕытын кэтэн олороҕут. Оҕордаҕынааҕы бу оскуоланы бүтэрбит хааскаҕыт эбит. Аха, оттон быйыл эһиги оскуоланы бүтэрбиккит Биһан сыла. Оруобуна биһан сыла эбит. Дьэ доҕоттор, эҕэрдэлиибит. Онуттан кылааһынньыктаргыт иһин бааллар ду билсэҕит ду хуох дуо? Оо, дьэ билсэн бөҕө бол. Э, билсэн бөҕө буллаа дьэ. Оннук эбит, дьэ, үчүгэй дьэ. Бүтүн республика үрдүнэн выпустар. Э, Бары көрөн. Ити эһиги көлүөнэ уопсайынан наһаа түмсүүлээх паайаларгыт бу. Бу билиҥҥилэр олох биһиэттэрэ ин олох көрсүбэттэр дии олох. Тан ити дьэ хагаланан эрэ биһиги былырыыҥҥытта Аха. 76 сыллаахтан 95 сыллаахха дылы республиканскай выпустар ассоциациялара диэн онто аһыллыбыт. Сөп, онно бары көхтөөхтүк кыттаҕыт. Үчүгэй. Дьэ, оттон эдэр көлүөнэ баһаалыста холобурда ылыҥ. Маннык курдук эмиэ бэйэҕитигэр наһаа үчүгэй футболката, формата оҥостуҥ, һыллата оттон бу көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ диэбит курдук көрсөр, көрсүҥ диэн барыгытын эмиэ ыҥырабыт. Сөп, дьэ доҕоттор, биһиги саамай чугас доҕорбут, куруук биһиги биэриибит эрэллээх доҕоро, элбэх бу кинигэлэринэн хааччыйар, бириистэринэн биһиги кыттааччыларбытын үөрдэр, биллэн турар бу Сэмэн Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Ис сүрэхтэн махтанабыт. Араас кинигэ эгэлгэтэ баар. Бүгүн биһиги бу көрөрбүт курдук холобур саха уус-уран тыл классика кинигэлэрин эһиэхэ көрдөрөн уурабыт. Бу курдук дьэ саха классиктарын айымньылара барыта бааллар. Чэ, оттон оҕолорго аналлаах сааһыттан тутулуга суох бары ааҕааччыга аналлаах кинигэлэри таһаараллар. Кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ, доҕоттор. Чэ, иннинэн туран оонньуубутун саҕалыаххайын бэлэммит диэтилэр уолаттар. Онон чэ, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Аха. Туох диэн сомоҕо домохторуйун төһө билэҕитий хахалыы? Наһаа буолбатах да? Наһаа буолбатах да? Сөп, чэ буоллун. Холобур, туох чиилэри арааһынайдаан холобур этэллэр ынаҕы туруорбат сымнаҕас киһи да дииллэр да күөх оту тосту үктээбэт да дииллэр. Инник курдук сымнаҕас киһини этэллэр буоллаҕа дии. Сөп, чэ эрэ тоһоҕоҕо киирдэ диэн атыннык туох диэн буоларый? ис хоһоонун этэҕит. Тоһоҕоҕо киирдэ. Юрий, баһаалыста иннигэр бар экраны көр. Аха. Варианнарбыт албыннаата, оҕолоноору гынна, тоһуурга түбэстэ, уһанан барда. Тоһоҕоҕо киирдэ диэн өйдөбүлэ туох диэний? Элоор. Аха, уолаттар дьэ санатабын биир көмөҕүт баар. Биэһин биэһин диэн көмөҕүт. Көдө. Тоһур көдө биэһин. Көдө эбэтэр уһанаммат дегеннэр. Арыйда улаханнык иһиллэр гына ырытабыт. Албыннаата диэн буолбата быһыылаах. Оҕолоноору гынна диэн. Тоҕо киирдэ диэн. Тоҕурга түбэстэ диэн эппиэ курдук. Тоҕурга түбэстэ диэх курдук эбит. Ыаллаахта уһатан барда дьэ. Э. Дьэрэ доҕотто хайа? Тоҕурга киирдэ диэбиттэ. Уйаҕа уу киирдэ да. Ох. Ити эмиэ сомоҕо да омох уйатыгар уу киирдэ диэн. Аа дьэрэ. Оҕоҕо киирдэ. Уһатан барда. Дьэ маннык түгэҥҥэ ырааһыта көмөҕүтүн туһанарга буолуу да? Билигин бу хааларга хаалыагыра. Тоҕуурга түбэстэҕин уһанан барда диэн киирэ булара. Ох дигиннэ. Эбэтэр албыннаата. Албыннаата диэн хатата. Тоҕо киирдэ диэбэттэрэ. Санатабыт, биһиги кыттааччыларбыт кыһыл көмүс мэтээл ыйытыыларыгар олороллор, ол эбэтэр ыйытыылар. Сөп. Юрий Никулин уонна Борис Никулин кытта олороллор. Ааспыт сырыыга биһиги Юрий Никулин иллэр Амыдайын туһунан үчүгдүк кэпсэппиппит, киниэхэ сыһыаннаах ыйытыылары да биэрбиппит. Нуучча оттон биир улуу артыыһа буоллаҕа дии Юрий Никулин. Чэрэ Борис эбэтэр Юрий кытаатыҥ бириэмэҕит наһа бараагын утуйан бараарыгын. Олунарына. Көмөҕүтүн туһанаҕыт да. Санааҕыт ханныкка ытарый Борис эн Мен тоһуурга түбэстэ диэҥҥэ. Ону Юрий ону буолбатах диирдэ. Ох, тоһуурга түбэстэ. Олунарына хайда оһо киирдэ. От этэбин ди көмөҕүтүн туһаныҥ диибин ди. Дьэ көмөҕүтүн туһанабыт. Туһанарга чэ. Туһаныҥ доҕот ыарахан баҕайы дии. Ыарахан эбит. Дьэ, сөп чэрэ онон ити мин ыытааччы эһигини өссө сөбүлүүр буолам ити сүбэлиибин диэтинник. Туһаҕа көмөҕүтүн туһаныҥ диэммин. Сөп чэрэ онон баһаалыста күндү компьютербит биһи кытааччыларбыт бүтэһик көмөлөрүн тутталлар. Аха. Онон биэһин биэһин диэн икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Дьэрэ доҕоттор, оҕолноору гынна диэн хаалла уонна тоһуурга түбэстэ диэн хаалла. Хайда төһө көмөлөстө? Ох. Туох да? Тоҕо түбэстэ диэн, тоҕо киирдэ диэн. Малыгаха чүөчэлэрэ оннук төрүүллэрэ олорон эрэ. Онно туохтарын тоһоҕо диэн ааттаабаттар эбит. Билиҥҥи курдук төрөөһө буолаата былыргылары. Оннук буолуо. Ону Оҕоро оннук. оҕоро оннук урдук хайаан төрүүллэригэр оҕолоро гынна да диэхтэрин сөп буолла. Оннуга араһаннык буолла. Дьээрэ тот эбит. Чэ оҕолоноору гынна дии. Оҕолоноору гынна диибит. Б. Оҕолоноору гынна. Оҕолоноору гынна диэтилэр да тоһоҕоҕо киирдэ диэн атыннык оҕолоноору гынна диэн уолаттар уопсай кэллилэр. Мунньахтаан бараннар ытыллыбыт бары республика бүттүүнэ истэ олороллор. Билигин хайдах да кыайан уларыппаппыт. Бүттүбүт я. Үрүҥ көмүс көтөлөмрамаддакпыт. Отинник буолааччы били ааскы чуобат кыттыбыккыт ти. Бүгүн хин биир биллэн турар маннык кистээн кэлэргитигэр өйгүт ыһыллан кэлээччи. Олох аҕаланыгаттар бүтүө диир олорбут дьоннор дьоло кыайаллар. Эптэ. Онуттан инник эмиэ биир туохтаах мин бэйэм быһыллар тухары ыыппыппынан кэтээн көрдөхпүнэ оннук эбит. Иккистээн кэлэн баран онноор бастакы ыйыыттан бараллар эмиэ эһи курдук. Хөп. Сен көмпүүтэр баһаалыста сөптөөх хоруйу көрдөр, тоһоҕо киирдэ диэн атыннык туох диэн буоларый? Оҕолоноору гынна диэн өйдөбүллээх. Сөп. Молодецтар, молодецтар, молодецтар. Дьэ күттэ күндү көрөөччүлэрбит бу ыйытыыны мин бу бу айарда бэлэмнээн таһаарар төрөөбүт тылгын төһө билэҕин диэн бу маннык тургутуктары эмиэ лааппыларгар атыылыыллар. Бу манна баар ити ыйытыы доҕоттор. Хэп онон туһанаарыҥ наһаа үчүгэй. Вот айардарга махтанабыт. Маннык өссө хас да көрүҥэ баар. Саха сиэрин-туомун төһө билэҕин диэн, саха сомоҕо домохторун төһө билэҕин диэн маннык үчүгэй баҕайы ыйытык оонньуулар бааллар. Эһигиттэн дьиэҕитигэр доҕотторгутун кытта оонньуоххутун сөп. Онтон ити ыйытыы бэрилиннэ. Сөп. Онтон Борис үчүгэй баатык толкуйдаан ылдыҥ. Ити былыргылар төрүүллэри хараххар көрдүҥ быһылаахпатта дии. Онно Онно кэллим. туох диэн рот театрга эн оонньуур этим. Ээ, ол иһин сэргэх оҕус эрэ харахтааххына. Онон онон ити ким эрэ диэн оонньооппунна илдиктэр үүрү көллөрбүттэрэ. Аха. О, дьоччотугар онтугайгын эрдэ ханаабытын ити олар көмөҕөн да туһаныын суоҕа этэ буллаҕай. Онтоннук эбит. Дьэ. Тоһуурга диэн ити хайаам истэ. Сэлчэрэ Саҥарыгын түбү Айдара табыллыбата. Аха. Сөп. Отон Юрий төһө кыттар этигине ити эмиэ холобур народный театрдарга Уох. Уох да. Отон Юрий Никулин курдук отон эмиэ артыыс курдук булуохун сөп этэ була бэйэн искер. Аатын киһиэхэ дьайар дииллэрэ. Эмиэ холобур кини курдук ааттаах буоллахына киниттэн ийэхэ туора баар. Баҕар доҕоттор икки тылыгар дьээбэлээҕин иһин буолуо. Өйдөөх буолла. Өйдөөх буолла. Ээ, да? Ээ. Борис ону билэн идэҕин. Ээ, билэм. Аха. Бу бу бу. Се отун оскуоланы класскытыгар хаһыы булан бүтэрбиккитий? Оскуоланы класс бу он төрдү булан бүтэрбит. Эһин балачча эбитти. Оттон үс үс класс буолан бүтэрбиппит. А, Б, В диэн. Ити абый ханныгай Биһиги Дружина да Дружинаҕа бүтэрбиппит. Оттон алталаахха онтон оннааҕылар барыта туох белыгараага. Сөп, чи туһунан салгыы кэпсэтиэхпит күндү билигин кылгас угуйукка барабыт. Угуйукпут көрүөх бэтэрээччи көрбүтэ оҕуста. Оттон биһи тохтобулга барыахпыт эрэннинэ кэпсэтэ олорбуппут. Быйыл мин бу кыттааччыларбыт оскуоланы бүтэрбиттэрэ биэһэн сыллары хэптон. Оттон ону хата наһаа үчүгэйдик бэлиэтээн өркөн өйгө кэлэн кытта олороллор. Мин санаабар наһаа үчүгэй. Кинилэр доҕотторо көрөн үөрэ олорор буолтаахтар. Учууталлара биир эмит учуутал хаалбыт эбит дуо буолуо Оскуолабыт директора баар. Ээ. Аха. Классный руководитель Павел кини кэргэнэ Римма Ивановна. Манык эҕэрдэтэ ыытыҥ. Римма Ивановна. А бу. Дьэ. Оттон оскуолаҕа сылдьаҥҥыт туох манык эбээһинэстээх этии тутуомут старостайын буола сылдьыбыккыт физкультурный сектор, культ Оо, дьо, оннука. Бэбинэ орду дьоно бааллар. Бээ бааллар диye. Аха. Сөп. Старостыбыт Корякин Геннадий Алексеевич дьэ эҕэрдэ ыытабыт. Ити баар дьэ. Вот. Сөп. Абыйга олорор. Наһаа үчүгэй иллээх кылаас туһунан кэпсэтэ олоробут. Уонна не диэн тураммыт доҕоттор кыһыл көмүс мэтээл иккис ыйытыытыгар киирэбит. Доҕотторбут билигин биир да көмөлөрө суох буолла. Дьэ хайдах баарынан. Онон кытаатыҥ ситиһиилэри баҕарабыт. Кыратык оскуолатааҕы программатын эмиэ санаан ылыаххайыҥ. География ким учууталгыт ким үөрэппитэй? Точно этэр. Сөп өйдөөтүбүт, ыраахха диэри батын өйдөөтүм. Сөп, Тере ханнык планета күн эргииринэн, ол эбэтэр по часовой стрелке, эргийэрий? Уоннааҕылар ары Да. Утары бараллар, төттөрү хоту буолбакка төттөрү бараллар, эргийэллэр эбит. Сөп эһи инниките варианнарбыт Венера, Марс, Юпитер, Меркурий. Юпитер. Хаҥабыт олох испигэ түһэн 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 буола хаалла дии. Били оскуолаҕа урокку билбэтэх инник кутуп буолаҕан бат. Тонну баавал. Тарбаны. Бу бу бу. Маны үөрөппөтөхтөр. Үөрөппөтөхтөрө дии. Үөрөппөтөхтөрө дии. Отон сир планета үһүс сытар иин этилэр күнтэн үһүс сытар иин диэн. Ол биллэр. Ол биллэр дии. Онтон дьэ бу эргиэллэрин эргиэлэрин бары бииргэ эргиэ курдук баҕар мэниктик олорон истибэккэ хаалбытым буолуо ол баара ол буолуо хайдар оннук курдук дьэ манна өссө биир чэпчэтиини оҥоробун уран диэн планета арыйда ойоҕоһунан эмиэ кини курдук гынан бара ойоҕоһунан эргийэр төһө көмөлөстөй улахана көмөлөспөтө Дэрэ, ханнык планета күн эргииринэн эргиэрий? Венера, Марс, Юпитер, Меркурий. Юпитер диэх. Венера, Марс, Меркурий бу барыта бэйэбит чугастааҕы туох. Күнтэн чугас. Онон Юпитер алқаска баар тытта бар берем. Да. Раат бириттен раахата. Бу Юпитер диэбит. Юпитер. Аха. Туохта көмө оҕонон. Юрий хэбилэһэҕин. Хэбилэһэбин. Аха. Үрдээн хэбилэһэр эбиккин. Ыллыбыт. Чэ, доҕоттор. Ааспыт сырыыга эһи кыттыбыккытыгар мин социальнай ситимҥэ таһаарбытым эһигини хааскаҕатын ону наһаа элбэх дьон олох сөбүлээбиттэр этилэр эһиэхэ олох ситиһиилэр баҕараллар этилэр олох эптэ Ну, бырастыгыналар этиэллэр. Аха, сонан дьэ бүгүн эһиги үчүгэй отой этэргэ олох кыһыл көмүс мэтээллэргитигэр элбэх киһи ыалдьа олорор. Доҕоттоһанаан көрүн ыраах абый курдук улууһуттан кэлэ сылдьаллар. Холобура бу Юрий олох кэлэ сылдьар. Борис Чахин олохсуйбут быһылаах куоракка. Онтон тахсаһыл бар. Ити бар. Вот. Дойдугар иһин бара сылдьаҕын дуу? Ох. Ох. Өмүлүт тыната ыарахан диэбитин дьааспыкка. 5 сыллаата уолбун кытта массыынанна баран каттым. Ок, се. Уһун айан буолуо, массыынанан? 14 күн 10 улуу эргиэн эбит. Икки нэдиэлэни быһа. Туу адьаххай. Намны больше уолу онно. Ол дьаххай же. Ол да били тергелы Дойдуну бу планеталарбыт эргиэллэрин курдук айаннаан кэлбиккин. Ровно. Сөп, сөп. Чонон ханнык планета күн эргииринэн эргиэри диэҥҥэ эһиги Юпитер. Юпитер диэтигит. Юпитер диэни ыллыбыт уонна дьэ көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу. Бүттэ бардыбыт чака. Венера. Венера диэн планета күн эргииринэн эргиэр эбит. Чэ, аһанаҕын түһэрмэҥ. Олох үчүгэйдик ытынныы туолатар. Эһи Этэргэ олох кыһыл көмүс мэтээлгэ кыранан эрэ тиийбэтит. Эпте баран олох аны классниктаргыты олох этээрин олох биһи өркөн өйгө олох кэлибит. Кэлиҥ чэ эһиэхэ олох үрүҥ көмүс мэтээли түөскүтүгэр кэтэрдэбин. Маннык турабыт. Аха, бу камераларга. Вот, Борис. Молодец. Вот. Уонна Юрий. Дөрө. Вот, наһаа үчүгэй Онон дьэ эһиэхэ тэһин наһаа хахылыы куттаах дьоҥҥут. Онон бу Кулан хаан саха итэҕэлэ диэн кинигэтин маны дьэ эһэбилиин хаамай олоҕу сыаналыыр, олох муударай кэмҥит сааскыт инньэ гынан маннык кинигэни дьэ сэргээн айыахпыт дии. Сөптө. Бүгүн биһиэхэ өркөн өйгө кытта кэлбиккитин ханаттар кинигэ бэлэхтиибит. Өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит Абый улууһуттан төрүттээх Юрий Никулин, олох көрөн кэбин Юрий Никулин уонна Борис Никулин бүгүн диэки кытыннылар. Үрүҥ көмүс мэтээл ыллар доҕоттор. Эҕэрдэлиэхэйиҥ уонна ситиһиилэри баҕарабыт. Абыйдарга эҕэрдэ! Чэ, иннэ диэн туран атаарабын. Чэ, этэҥҥэ буолуҥ, бары үтүөнү. Эттэ. Кытаатын дьэ, наһаа үчүгэйдик кытыннылар. Иккис кыттааччыларбыт баһаалыста киириҥ. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук бэрт кыранан кыһыл көмүс мэтээлгэ оттон тиксибэтилэр. Ол эрээри оттон наһаа үчүгэйдик биһиэхэ оонньууну бэлэхтээтилэр. Онтон биһиги олуһун диэн үөрдүбүт. Биллэн турар кинилэр кэпсээннэрэ-эпсээннэрэ үчүгэйин дии. Өссө да киһи истэ олоруон баҕарар. Сөп. Чэ бүгүн биһиэхэ халкы кимнээх кытта кэллилэрий? Үтүө киэһэ булуохтун. Үтүө киэһэннэн. Аха, дьэрэ манна мин Соторутааҕыта эрэ күөх экраҥҥа көрбүт Далбар хотунум кэлэн олорор. Аха. Оттон хоһоон суһума диэн биэриигэ кыттыбытын дии кытта сылдьаҕын Кытта сылдьабын. Аадьа көрө сылдьабыт. Эп дьонун баһаалыста билиһиннэриэххэйиҥ Саргылана Анатольевна Стручкова. Хоһоон суһума бырайыак кыттыылааҕа, Ньурба улууһун Маалыкай бөһүөлэгин олохтооҕо. Аһаа, үчүгэй. Хоһоонноргун наһаа сөбүлээбитим ааспыкка. Да. Аха. Чэтэбин. Сөп. Уонна Александр Анатольевич Егоров. Аха, суруналыыс, эмиэ Ньурба улууһун Маалыкай бөһүөлэгиттэн сылдьар. Александр мин билэбин дии Александр. Аха, манна Дьокуускайга бэчээт диэтир үлэлииритин батта. Аха, суруналыска салаатын иккиэн бүтэрбиппит. Мин били хаамай бастакы хомурга киирбитим, хаамай бастакы хараҥаччылары кытта бүтэрбитим. Ошон билигин бу дойдугар Ньурбаҕа олороҕун да? Э, о, билигин Дьокуускайга бар. Дьокуускайга баргын да? Аа, сөп, сөп. Бу манна була бу хайдар сыыһа уруллубут эбит. Оча куоракка баргын. Сөп, сөп. Көрбөтөх ыраатта. Чэ, үчүгэй. Аха. Өркөн өйгө оттон кыттарга ким сайаапка биэрди? Мин. Аха, да. Аха, Саргылана Анатольевна. Кыттыахын баҕарар этиҥ? Баҕаран аха. Эбэтэр бу күннэргэ эн бу хоһоон суһумнан куоракка кэлэ сылдьар буолаҥҥын таарыччы өркөн өйгө кыттыахын баҕардым. Аха, хоһоон суһумугар сылдьаммын бу хайдара студияҕа били манна уһуллабытпыт да. Аха. Аха, онтон хайдары били хайаатым эр санаа киирдэ дии курдук. Аха. Урут олохтук маннык уһуллубатах киһи буоллаам дии. Вообще дэриэбинэ киһитэ онтон манна сылдьаммын бээрэ диэн мин хааса барар инэбин. Аха. Олох. Эрэнэбин эһэ. Бэбэр Киэҥ билиилээх буолаллар аа. Тээн бэйэн да эмиэ сүрдээх бэйэҕэр эрэнэр булуохтааххын. Эһэ мин отто били учуталлаабытым онон хин билэр курдук этим. Учуутал ханнык Онтон эйгэҕэ мин алын кылаас. Ээ, Начальный. Наһаа үчүгэй. Таһаамай оҕолорго оҥкулларын уурар киһи эн буллаҕын. Аха, чонну курдук. Аха. Онтон туох этэй уонна хахатылын эҥинчэ нуучча литература эҥин диэ курдукка хин барсыахпын хөп этэ память мөлтөөбүт гынан бар Тачы умнуохпун иинэ хоһоону хөбүлүүр киһи чахчы литератураны хөбүлүүр бөҕө буллаҕын дии. Сөпчөн онча хаҕалыаххайыҥ. Аха икки көмөлөөххүт Саша. Сөптө. Аха. Ол курдук тирэх көмө диэн бар, право на ошибку, уонна биэһин биэһин диэн бар. Бүттэ. Уонна аҕататтан уопсай 15 ыйытыы баар. Ону ханнык мэтээл ылбыккытын барытын этэн иһиэҕим. Сөптө. Онон бронза мэтээл диэн чэпчэки ыйытыылар. Аҕалаатыбыт бастакы ыйытыы болҕойобут. Санапыппы курдук бүгүн олунньу 13 күнэ төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнэ. Анан дьэрэ бастакы ыйытыыбыт саха тылыгар хас түһүк баарый? Түһүк диэн тугуй биһиэхэ? Падеж. Падеж. Дьэрэ Түөр, алта, аҕыс, уон. Билэбин. Билэбит гынан баран манна өссө атын кэккэ хайдыһыы санаалар баалларын булан аахпытым мин. Аха дьэрэ. Онно ылан баран чахчы дириҥник хасыһан баайсан диэбит курдук 13-ка тиийэн хөпөбүт. Хаска? 13. 13-ка дие. Ати улахан лингвистар чахчы дириҥник хорутар дьон инньэ диэбиттэрин оннук ыстатыйаны булан аахпыттаахпын. Чоттон А так буолана туоха хахатылын оттон алын класс көрүтүп бу. Аҕыс падеж бар. Аҕыс падеж Аҕыс түһүк. Сөбүлэм. Бүгүн ча аҕыс сиэни ыллыбыт уонна көрүөх хайын сөп дуу, сыыһа дуу. Самый сөп, самый сөп, самый сөп. Аха, Саргылана Анатольевна уонна Александр наһаа үчүгэйдик хоруйдаатылар. Онон буоллаҕына, оттон ити Александр хөпкө этэр, кырдьык иннэ хаһыстахха кырдьык 13 поддержка баар буолуон сөп диэтэ дии. Онон дьэ ити суруналыыстар элбэҕи билэллэрэ. Бу биһи кыратык эдэр көрөөччүлэрбитигэр оҕолорго поддержтарбытын кыратык көрдөрөбүт. Ити наһаа үчүгэй режиссербут көрдөрөр, көрүҥ. Буот уопсайа аҕыс падеж бар, түһүк уонна та ыйытыылара хурлаа дьэр буолуохтаах. Сөп. Отон бу Саргылана Анатольевна уонна Александр Анатольевич бу этэһи бииргэ төрөөбүттэргит. Бииргэ төрөөбүттэрбит. Биэс бииргэ төрөөбүттэн мин хаамай улаханнарабын. Бу хаамай кырабыт. Аа, мурун бүөтэ. Оһоҕос түгэҕинэ. Дьэ, дьэ, дьэ. Онотон төһө хаһа кыыһы хаһа буолуй? Биэстэн икки уол. Онтон би үс кыыс. Аха. Три девицы. Сөп, сөп, оннук эбит наһаа үчүгэй. Сөп. Тон уонна тон бу хас өрөбүл ахсын ханатабыт күндү көрөөччүбүтүгэр сахабыт телевидениетигэр дьоттон бу хоһоон суһума диэн олус үчүгэй бу хоһоон түһүлгэтэ буола турарын олох көтүтүмэҥ поэзия диэн сүдү күүс литератураны ааҕыҥ. Бу туһунан биһиги сахабыт телевидениетэ наһаа үчүгэй хоһоон суһума диэн биэриини таһаарар ыытааччы Маргарита Иванова. Сөп, кыракый тохтобул кэннэ көрсүөхпүт, доҕоттор. Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрө олороҕут, бары оттон тэҥҥэ таайсабыт, онон сэргээбит ыйытыыларбытын болокунуокка сурунан тиһэн иһиэххэйин. Сөптөнө диэн туран биһиги бу эдьиийдии быраакка иккис ыйытыыбытын биэрэбит. Боруонса мэтээл иккис ыйытыыта Россия тыаларыгар ханнык кыыл үөскээбэтий? Зубр, тигр, барс, жираф. Билэбин, билэбит. Жираф. Ага. Г. Жираф. Чахчы Россия тылларыгар жираф өскөбөт. Атыттара бааллар. Зубр бар, тигр, амурский тигр бар, барс бар. Так, Россия олохтоохторо жираф диэн кыыл баарын үксүлэрэ Гумилев хоһоонуттан эрэ билбиттэрэ буолуо. Маннык кыыл баар эбит диэн. Да, чат күөлгэ жираф хамаадьын туһунан да. Ага, бұныттан арай ойуурга тиийбиппит арай жираф турар буолуо. Надя улуйа. Сөп, жираф диэн диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайын сөп дьэрэ. Аһаа, самай сөп. Чахчы жираф буларта тигр диэни биһиги хахалыы туох диибитий? Баабыр. Баабыр диибит, аһаа, сөп. Онутун жираф диэн кыылы бастаан көрөн баран мен аһа туохтаабыттар ээ, соһойбуттар. Бу леопард уонна тэбиэн холбоспуттара диэн өйдөөбүттэр бастаан диэн баар этэ дии. Сөп. Салгыы үһүс ыйытыыга киирэбит, эмиэ чэпчэки ыйытыыга киирэбит. Ол гынан хороҕор биһи чэпчэки ыйытыыларбыт эмиэ наһаа оҕуруктаах булааччылар, иһэ истээх булааччылар, бастакы ыйытыыттан барааччылар эмиэ бааллар. Оннук. Көрөҕүн эн олох. Каверзнай курдуктар. Бар булааччылар да. Арина Родионовна Александр Сергеевич Пушкиҥҥа кимэ буоларый? Ийэтэ, эбэтэ, эдьиийэ, ньээҥкэтэ. Билэбит. Билэбит. Ы ньээҥкэ. Голубка дряхлая моя. Голубка дряхлая моя диye. Аха. Подруга дней моих суровых диye. Аха. Сөп, онон ньээҥкэтэ диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин. Баҕар эбэтэ буолуо ис-иһигэр киирдэх. Чахчы дьиҥнээх ньээҥкэтэ туох даҕаны хаан-уруу аймаҕа буолбата. Арина Родионовна. Окунан элбэх туоха киниэхэ элбэх дьайыыны туох оҥорбут киһи буолла дии. Оннук ээ дии. Тоҕоро Кини историялара. Оннук. Уонна тоҕоро Пушкин ийэтигэр инник истиҥ тыллары хуруйбута хуоха. Той суоха. Олох хуохчи. Ол онугар дьэ бу ньээҥкэтин дьэ куруук хайҕаан, куруук махтанан уруйадчы. Бу ол литературный вкус иин кимиэхэ иҥэрдэҕэ дьи. Оннук. Арай итиннэ Арина Родионовна хуоҕа битэ булар эми тура уларыы тахтын хэпэбиттэ. Буолуон сөп эн биир оҕо өйүн ханаатын хаамай турар тутар кэмигэр кини үөрэттэ уһуйдаҕа. Бу бу бу. Нуучча норуотун историяларын, туохтан фольклорун киллэрэн биэрдэҕэ тыыннаан биэрэр. Сөп дьэрэ. Төрдүс ыйытыыга киирэбит бронза мэтээл. Хайдах ааттаах уу үөнэ баарый? Дьэрэ. Сибиинньэ кулгааҕа, сылгы туйаҕа, Ынах тыла, ыт тиҥилэҕэ. Билэбит. Этче. Энет. Вариант бу диэн ынах тыла. Хөтүүлү сылдьан түбэһиллээччи даҕаны. Ынах тыла диэн Куттал буолааччы. Ынах тыла билэ. Пиявка диэн. Пиявка диэн. Герудотерапия диэн ити үчүгэй бааты кэмтэниллэр. Бу Дьокуускайга эмтиир дьон иҥин бар. Биирдэ ол доҕорум арай төбөтө били бааһырбыт бартыһаан курдук баайыллан баран хаан уолу дьон. Ай бу туох буолдун соһуйан өлөс. Тонтукайым ол ынах тылынан эмтэтин. Аа, эмтэнэ сылдьар. Хааны убатар дииллэр. Төбөтүн да былыанньатын оннук гынан убатарыллар эбит. Төбөтүн хааны хойдубутун. Онон туһалаах аҕай эбит. Та сылгы туйаҕа диэн туох үүнээйи, ыт тиҥилэҕэ үүнээйи, сылгы туйаҕа сибэкки бар. Ыт тиҥилэҕиттэн биһиэн аҕай княженика нуучалыыта. Сибиинньэ кулгаан билбит суох сибиинньэ хакаларга эн хойут кэллэҕэ ди. Ото бу ыт тиҥилэҕэ диэн биһиэхэ киис тиҥилэҕэ дииллэр. Түөлбэ түөлбэ атанатын Хайдары киис тиҥилэҕэ диэн ордук барсар диэхнибинэ. Кини кыракый дьиэ. Оннук. Ото ытын тугаһын арыы улахан буллаҕай. Уонна кини мээни үүммэт наһаа минньигэс отон. Ону били хайдары ойуурга маны киис үктээн ааспытыгар онно үүммүт кудук ханыыгын хэптэ. Олин миэхэ ордук киис тиҥилэҕэ диэн. Ол биһиэнэ буоллана ыт тиҥилэҕэ диэн. Дииллэр. Оттон эбээн бытантайга дьэдьэн дииллэр. Дьэдьэн дииллэр. Эбээн бытантайга эмиэ олоро сылдьыбытым. Аны дьэдьэн дьэдьэн үүммэт кинилэргэ. Земляника үүммэт, ити княженика эрэ үүнэр. Онтулар онон дьэдьэн дииллэр. Дьэдьэн дииллэр. Отон эбэн эттэхпинэ эбити тоҕо киис тиҥилэҕэ диэбэттэри ньурбалар тоҕо киис отоно диэн ити шикшаны били кыракый хара отону оҕотохтуу үүнэр били отон баар дьол киис хараан курдук ол иһин быалаах киис отоно диэн шикшаны ааттыыллар ону били буккуйумаарлар ыттиҥилэҕэ диэбиттэр диэбит буолуохтарын сөп сөп хамайгынныыр уонна биэ эмиийэ диэн баар диэссе баар хара малина хара өҥнөх ааха да биэ эмиийэ хара сөп чэрэ халгыы бардыбыт билигин бүтэһик ыйытыыбыт манна сөпкө хоруйдаатаххытына бронза мэтээли ылаҕыт. Кытаат, кытаат. Тохтоор өссө бэрэ ол гынан очутугар хайдах ааттаах уу үөнэ баар диэтигит? Ынах тыла. Ынах тыла диэн. Ынах тыла диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин баһаалыста сөп дуу сыыһа дуо? Эҕэрдэ наһаа үчүгэй. Олох кэпсээммитигэр буоламмыт умна ыһыыстыбыт. Хоруйбутун ылбакка бара ыһыыстыбыт. Сөп, чэ, Билигин бэһис ыйытыыбыт. Карлсон сөбүлүүр аһа. Бэрэски, барыанньа, иэдьэгэй, мүөт. Билэбит. Билэбит. Аха. Билэбит. Отолох оҕолорго үөрэттэҕин ахан алын сүһүөх оҕолорго класстарга. Аха. Кини барыанньаны сөбүлүүр. Бэрискини дэйэ-дьэгэйдэ мүөтэ да буолбатах. Кини буоллаана уолга туохтыыр этэ били барыанньа киирээччи. Барыанньаны сөбүлүүр. Онон барыанньа диир. Астрид Линдгрен хоруйбуттуга. Айымньы да. Вот, вот сөп. Онон барыанньа диэни ыллыбыт, уонна дьэ көрүөххэ сөп дуу сыыһа дуу. Баар ким эрэ кытта букуйан кэбиспиккэ буолуо. Самый сөп, самый сөп, самый сөп. Эҕэрдэ Саргылана Анатольевна уонна Александр Анатольевич молодецтар. Оттон бу манна холобур бэрэскини били Маша и Медведь диэҥҥэ хөбүлүүр этэ. Мүөтү Винни-Пух хөбүлүүр. Иэдьэгэйи ким хөбүлүүрүн билбэппит. Чэ баҕар манна ким диэххэ сөпчэ. Простоквашинаҕа Кот Матроскин үүт аһа наһаа хөбүлүүр этэ. Чэ доҕотторунан эҕэрдэлиибин эһиги бронза мэтээли ыллыгыт. Дьэ үчүгэй. Билин олох кыбыстыбакка дьиэлиэххитин сөп. Дьэ билигин үөрэ-көтө үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит баһаалыста. Бастакы ыйытыы. Дьэ, орто ыйытыылар, онон дьэрэ болҕойобут. Муҥхаһыттар, сүгүрүйэр, көрдөһөр иччилэрэ. Ким диэн ааттааҕай? Байанай, Хатан Тэмиэрийэ, Күөх Боллох, Аналахчын. Билэбит, билэбит. Дьэ, эт. Инти Байанай журналга редактордыы сылдьыбытым. Аарааччы редактор. Онон тик В күөх боллох диибин. Ити бу күөл иччитэ. Ону таһынан өссө холобур ити улахан өрүстэр, өрүс өрүс сүүрүүр турар өрүс өрүстэр туспа эмиэ иччилээхтэр. Улуу Уукун диэн бар. Онтон өссө ити үрүйэлэр, үрэхтэр киэннэрэ туспа Сырааҥда диэн бар. Онтон күөл киэнэ бу күөх боллох. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Байанай хара тыа. иччитэ, хатан тэмиэрийэ уот киинэ, ааналахчын буолан айылҕа. Айылҕа. Олоо үчүгэйдик саха итэҕэлин сүдү билэр эбиккит. Сөп дьэ маннык буллаҕына доҕоттор чэ ыраатыыһыкпыт курдук чэ наһаа үчүгэй хайдах Этэн кэбиһим. Ту наһаа улаханнык этимиэххэ. Сөп чэ диэн тураммыт күөх боллох диэн ыллыбыт уонна көрүөххэ сөп дуу сыыһа дуу. Эҕэрдэ. Сөп. Чэрэй то билигин болҕомтобут икки сиитигэ киирэбит. Күндү көрөөччүлэр, күндү кыттааччылар, баһаалыста болҕомтобут экраҥҥа. Үтүө киэһэнэн Георгий, Өркөн өй биэрии кыттыылаахтара, күөх экраны көрөөччүлэр Иван Спиридонович Шараев аатынан Саха сирин норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин киинин фондатыттан ыйытык Мин сүрүннүүр архивист Марфа Эверстовабын. Экраны болҕойун. Бу көстөр 1937 сыллаахха Союз кинохроника Иркутскайдааҕы студията уһулбут Бухта Тикси диэн киинэ докумуонугар сахаттан бастакы уунан устар аал хапытаанын Богатырев Афанасий Даниловиһы көрөҕүт. Кини Таатта улууһугар 1882 сыллаахха төрөөбүт. 1901 сылтан биэһэни сыл тухары Саха сиригэр өрүһүнэн устуу сайдыытыгар бэйэтин чаҕылхай кылаатын биэрбит киһинэн буолар. Дьокуускай куоракка Богатырев аатын сүгэр уулусса ханнык уокурукка баарый? Ситиһиилээх оонньууну баҕарабын. Наһаа үчүгэй ыйытыы наһаа үчүгэй кадрдары көрдүбүт ол документ киинилэри мин холобур бу Богатырев диэн олох нуучча дии саныыр этим. Мин урут инньэ диэн алҕас билбитим эмиэ. Афанасий Богатырев диэн саха киһитэ эбит. Аны дьэ биһиэхэ бу Саха сирин бу кинохранилищеларын наһаа үчүгэй ыйытыы оҥорон ыыппыттарыгар махтанабыт ис уонна дьэ ыйытыыбыт онон Дьокуускай куоракка Богатырев аатын сүгэр уулусса ханнык уокурукка баарый диэн ыйыталлар. Онон варианнарбыт киин уокурук, Сайсары уокуруга, Гагарин аатынан уокурук, Губин аатынан уокурук. Дьэ мин чиэһин этибин били дэриэбинэттэн хаҥа кэлбитим диибин били куораты билбэппин онон бырааппар итэҕэйэбин быраатым эппиэттиэҕэ. Эрэ аха Г диибин Губин аатынан уокурук Тите тойорто уулуссата кини аатын хүгэр уулусса Губин кэнниттэн кэккэлэһэ аталлар. Эппиэккэр эрэллээххин. Эрэллээхпин. Киин уокурук иин булбатах. Ох. Сөп дьонон ыллыбыт Губин аатынан уокурук диэтэ биһиэхэ Александр Анатольевич Егоров онуттан дьэр доҕоттор. Билигин кылгас тохтобулга барабыт ол кэннэ сөптөөх хоруйу билиэхпит сөп дуу сыыһа дуу ханна да ыраатыман биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дьэ, күндү доҕоттор, бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр маҥнай убайдыы бырааттыы Никулиннар диэн Абыйтан төрүттээх кыттааччыларбыт үрүҥ көмүс мэтээл ылан барбыттара уонна салгыы дьэрэ Ньурбаттан төрүттээх Саргылаана уонна Александр бу эмиэ бииргэ төрөөбүттэр эдьиийдии быраат кытта олороллор. Эптэ онон чэ билиҥҥи туругунан кинилэр үрүҥ көмүс мэтээл бас иккис ыйытыытын наһаа үчүгэй хоруйдаатылар. Биһиги өссө бу биһиги доҕотторбутугар Жараев аатынан аудиовизуальнай архив тэрилтэтигэр үсрэппитэ махтанабыт. Инникитин да маннык наһаа интэриэһинэй ыйытыылары биһиэхэ ыыта тураргытыгар баҕарабыт. Чахчы наһаа элбэх оттон кинохроника хараллаһынтаҕа дии. Оттон биһиги көрөөччү көрөннөр элбэҕи көрбөтөхтөрүн көрөн, билбэтэхтэрин билэн, үөрэн-көтөн олорор булахтар дии. Дии. Туох баҕайы дьоһун баай киһи баар эбит. Оннук. Дии. Эрэйэн хараҕан дьо көрдүбүт. Дьэ, биллибит. Дьэрэ, онон дьэрэ халгыы барабыт. Үрүҥ көмүс мэтээл тохтор ол гынан бэрэ биһиги тохтобулга барарбытыгар Александртан эппиэти ылбыппыт. Кини Губин аатынан округ диэбитэ дии. Якутскай куоракка Богатырев аатын сүгэр улууста ханнык округка баар диэҥҥэ Губин аатынан округ диэбитэ. Көрүөххэ сөп дуу сыыһа дуу? Араастаан быспыт баатырын. Эҕэрдэ, эҕэрдэ, сөп, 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 наһаа үчүгэй. Сөп. Чэрэ, иннигин туран үһүс ыйытыыга киирэбит. Омурҕан устата диэн ханнык бириэмэ кээмэйигэр тэҥнэһэрий? Аха, дьэрэ биир чаас кэриҥэ, түөрт чаас кэриҥэ, алта чаас кэриҥэ, 12 чаас кэриҥэ. Так. От бөҕөтүн оттоон кэлбит дьоммут. Аха, аха. Дьоммут куруук сүөһүлээх буолааччылар. Олох кырыйдахпытыттан эһэбитигэр Махатырап Испирдиэн Афанасьевич диэн буоллаана начальнай кылааска үөрэнэ сылдьар оҕолору эһэбитигэр отчутунан ыытааччылар. Моой, моой отчут буоламмыт. Аха. Онон эһэбит Испирдиэн үөрэппит оҕолоробут. Кырадахпыт кыраабылы кыайар буолуохпутуттан дьиэбит курдук. Братым хас эппит диэҕэчэ. Дэрэ. Омурҕан устата диэн ханнык бириэмэ кээмэйигэр тэҥнэһэрий? То биһиги эһэбит киэнигэр хөп түбэһэр манна хуоҕа эбит. Биһиэни биир чааһы быһа олордуо да, түөрт чааһы, алта чааһы, 12 чааһы киһиппэт даҕаны. Сып-сап хамсаныы буолааччы барыта. То онон А биир чаас кэриҥэ диибит. Хата литература даҕаны элбэхтэ туттуллар. Омурҕан кэриҥэ то күөс быстыҥа диэн баар, омурҕан устата диэн баар. Онон А биир чаас кэриҥэ диибит. Дьэ, Оттон маннык киһи туохтаан эрэ доҕоттор, оттон бу бутуурдаах оҕус ыйытыыки эһэ эттигит биһиги эһэбит эппитэ манна Бу омурҕаның диэн икки туохтаах буолан сөп. Бастакы омурҕан, иккис омурҕан хынньалаҥа буолбакка туох омурҕана этиллэр Омурҕана диэн үлэлиир кэмиҥ. Үлэлиир кэмин этиллэр диэн. Онтук эҥ биир час буолбат. Биир час буолбат, түөрт час кэмэ. Тоҕо омурҕаҥҥа таҕыстыбыт дииллэр. Анньылаҥа тахсар омурҕаҥа омурҕанныаххайыҥ диэн буолар. Омурҕар диэн омурдар уомурдан ыларыҥ. Туох диэн буолар? Омурҕаҥҥа таҕыстыбыт дииллэр да аһыы тахсалларыгар. Омурҕанныаххайыҥ диэн буолааччы. Окунан баран омурҕан устата диэн үлэлиир. Устата диэн үлэлиир туоҕа буолар. Үлэлиир туохтара буолар. Биир чаас, алта чаас, 12 буолбат, түөрт чаас. Холобура, сарсыарда киирэбит, эбиэккэ таххан аһыыбыт. Эбиэккэ аһыы түһэн бараммыт киэһээҥҥэ дылы хайааччыбыт. Ыытааччы хороҕор буккуйарын билэҕит да эһиги? Аха. Билэбит. Дьэ. То бу бэйэтэ туохтаах. Омурҕан диэни омурдар диэн аһаан ылар, уу иһэн ылар туга өйдүөх көһөп. Намбарати устата. Олоох оҕус. Миэхэ биирдэ билэр кыыһым кэпсээбитэ. Аны туох били таайтыр олорор буллаҕым дии, ону буллаҕына били буккуйар буллаҕым дии. Ону ийэтэ ньиэрбинэйдиир дии уол эмиэ буккуйан эрэ баран эрэр дьону дии. Ону оҕото этэр буллаа. Оттон ийэ тути үлэтэ буллаҕа дии үлэтэ дии миигин иннэ дии үлэм буллаҕа буккуйабын. Онон чэ толкуйдаан эһээн аҕатыгар омурҕан устата диэн Ханнык бириэмэ кээмэйигэр тэҥнэһэрий диэн. Араастаан этээччи, отакы бастакы омурҕан, иккис омурҕан диэн Көмөҕөтүн тутта иликкит. Бастакы омурҕан, иккис омурҕан диэн били аһыыр кэмин буолбакка үлэлиир кэмин Үлэлиир кэмин этэллэр. Ол кэм омурҕаҥҥа таҕыстыбыт диэн аһыыр аһыыр кэм хынньанар кэм этэллэр. Онтукайын омурҕан устата диэн ол аата үлэлиир кэмиҥ буолуохтаах. Буолуон Омурҕан кэмигэр омурҕан кэмэ. Ол усталыы усталыы аһыы олорботтор ол. Сарсыарда аҕыстан аҕыстан хайааммыт туохха эбиэккэ дыл буоллаҕына тоҕус, уон, 11, 12 тоҕуска киирбит буоллахпытына бииргэ дии түөрт чаас кэриҥэ диэн. Түөрт чаас буолла бу икки бастакыттан биирэ. Аха. Сэрэ көмөҕөтүн ылыҥ, тирэх көмөҕөтүн. Көмө хайаан көрөбүт да. Дьэ бу хаатар. Бу буола төрдүс ыйытыыбыппыт да. Аата бу төрдүс төрдүс ыйытыы. Үһүс ыйытыыгыт. Э үһүспүт. Үһүс эрэ. Э үһүспүт. Бэбэ тохтор. Үһүс эрэ да. Үһүс. Оччоҕуна кэлин надо буолуо. Аха уһуннук олорбукку ханаатыгытта. Аха. Чэрэ. Туттабыт туохту. Ылар буолакка тире аҕалыахха тоойохха биэһэн биэнэтэххэ бу эмиэ итикке хаалан хаалан кыттыйданан хаалык. Аха. Хөп. Оттон бастаан эһэ ханнык эрэ санааҕа кэлбиккит аан бастаан биир чаас кэриҥэ диэбиккит. Биир чаас кэриҥэ. Онтон түөрт чаас кэриҥэ диэтигит. Онтон аны билигин тирэх көмө наада диэн буолла да. Тоҕо диэтэххэ, ол биһиги дьоммут баҕар атыттар чопчу тутталлара буолуо бу биир эрэ хуолтаҕа эп. Оттон биһиги дьоммут эмиэ даҕаны омурҕаҥҥа таҕыстыбыт диэн ол биир чаас кэриҥэ аһыыр этээччилэр эмиэ даҕаны бастакы омурҕаҥҥа иккис омурҕаҥҥа диэби курдук аны түөрт чаастааҕын эмиэ үлэ кэмин эмиэ этэллэр этэ. Ол иһин онно буккулуннубут. Онон эрэй көрбөккө көмө ылаҕыт. Анныккынык. Буккуллан бүтүөххэ диэ. Тирэх ылыхха. Аха. Сөп тирэх көмөнү Онно чаа диэххэ ди. Это хим биир манна хим биир буолан тахсарда. Аха, тирэх көмөнү өчтүгэр ыллыгыт. Аха, уонна тон эһиги эппиэккит биир чаас кэриҥэ диэтигит. Аха. Диэҥи ыллыгыт. Дьиҥэр онно ордук охтобут. Ордук онно ордук охтобут диэ. Сөп дьонон биһиги көмөлөһөбүт биир чаас кэриҥэ диэни аха баһаалыста ыллыбыт уонна көрүөххэйин күндү көрөөччүбүтүн санатабыт билигин сыыһа да түгэннэригэр кинилэр салгыы оонньуур кыахтаахтар, бырааптаахтар. Баһаалыста омурҕан устата диэн ханнык бириэмэ кээмэйигэр тэҥнэһэрий диэтилэр көрүөххэйиҥ. Бу хата дии. 4 чаас кэриҥэ диэн дьиҥэр хөпкө толкуйдаан баран испиккит. Ол гынан тон көмөл быккыт эмиэ үчүгэй. Эптэ буот. Окунан били кыһыл көмүспүтүгэр туохпут аҕыйаан хаалар. Не иэхин да кыахпыт хайдар кыччаата диэтин да. Мүччү түстүбүт. Олобор бу бу ыйытыыны мин эмиэ мантан туһанным бу. Төрөөбүт тылгын төһө билэҕин диэн бу аярдар оонньууларыттан онуоха бу холобур күөс быстыҥа диэн төһө бириэмэни диэн баар? Чаас аҥаар. Биир чаас диэбиттэр аха бу манна. Биир чаас диэбиттэр. Аха. Күөс отут мүнүүтэни оргуйар. Күөс быстыҥа диэн биир чааһы этэллэр эбит. Биир чаас. Аба буһарылы баттар ол. Аа, вот Онно оттон буоллаана туох хамса туох диэн бар буолааччы дии. Билбиир хамса устата диир курдук. Табах тыллар. Сарсыарда халлаан сырдыырын туох дииллэр диэн ыйытыылаах эбит эмиэ. Тын хатыыта. Тын хатыыта иһэппэтэҕим. Бу чэчи курдук бу наһаа элбэх баайы маннык карточкалар бааллар, манна барыта дьэ бу оонньуу ыйытыылара бааллар доҕоттор. Бу барыта айардарга баар, онон айардарга киирэн ити оонньууну атыылаһыах. Бу оонньуу миэхэ турар. Ону кимҥэ эрэ бэлэхтиэм диэн арыйбакка көрбөккө. Аахпытым буоллар. Сөп не диэн тураммыт үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыыта киирэбит. Дьэ өссө биир көмөбүт баар. Бары баарбыт этэҥҥэбит. Аха. Миэстэбитигэр олоробут. Саргылана Анатольевна үчүгэйбит. Онон дьэ саха ханнык биллэр спортсмена үстэ Олимпиадаҕа кыттыбытай диэн ыйыталлар. Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Аял Лазарев, Георгий Балакшин. Братым Хаса Павел Пинигин туһунан кинигэ хоруйбута. Ага. Кинигэ торуйдер, оны кини туохха Якутия хаһыакка спорт тугун хайырете, хоруйерете кини спорт туһунан билер, онон киниэхэ беребин. Дьэ. Это ол урут ааспыт үйэ тоҕуһун сылларыгар туохтуур этим үлүһүйэр оҕус этим диэбит курдук. Роман Дмитриев хеттоникки сыллаахха Мюнхеҥҥа кыһыл көмүс мэтээл ылбыта. Хеттоникта сыллаахха Монреальга үрүҥ көмүс ылбыта. Онно өссө балыйыы баар дьиҥэр иккис кыһыл көмүһүн ылыахтаах да этэ. Павел Пинигин Монреальга хеттоникта сыллаахха олох киһи өйүгэр баппат хаһан да буолбатах түгэн хапсыһыы көрдөрөн хэттэн уолга да кыайдаҕына Хим биир үрүҥ көмүскэри тиксиэхтээх этэ. Ону ким да итэҕэйбэккэ сыртаҕына 12 бииргэ кыайан кыһыл көмүс ылбыта. 80 сыллаахха полуфиналга тахсан дьиҥэр мэдээллэниэхтээх, баҕар бастыахтаах да дьиҥэр. Ону эрдэттэн эчэйбитин, эчэтиитин доргутан онон мэдээлгэ тиксибэтэ полуфиналынан эҥэрдэммитэ. Иккилии буолла. Айаал Лазаревы бу аныгы киһи миэхэ Оччо билбэт эбиппин. Георгий Балакшин буллаҕына так Пекиннээҕигэ кыттыбытым билэбин. Пекиннааҕы бронзаны ылбыта. Үйдөдүлаах. Оннук. Афиныга Афиныга кытта сылдьыбыта. Иккитинчи түөт. Так, икки буолла. Айаал Лазарев дьэ миэхэ ыттан эдэр киһи ханнык туохтаабат этим. Оччо туох Рио де Жанейроҕа баар этэ, онтон Азия оонньууларыгар кыайбыта. Ону билэбин. Быыһыгар Роман Дмитриев Москваҕа уһуоҥҥа ханна. Дьиҥэр туста сылдьар кэмэтэ. Туста сылдьар кэмэтэ. Дьиҥэр туста сылдьар кэмэтэ кынан баран онно киирбэтэх буолуохтаах. Чаала Айаал Лазарев хаалар курдук. Так. Рио кэнниттэн ханнык буолла этэй? Рио-де-Жанейро чуолкай баар этэ. Өссө биир көмөлөөхпүт. Саргылааны күлэр өссө Туттубучча табарын туттан кибиһиэххэ. Туутун туттан барамычча малыйабыппы. Алладар Фома Олис Олимпиада тохтуду. Дьэ, Александр Хүрдээн эмиэ билэр эбит. Те ол уруккуну билэбин. Спорт историятын. Аха, тэйэн атын эйгэҕэ баран хаалбыт. Аха, ол иһин билбэппин. Ол атыттарын ити ааҕар кэрэхсиир эрдэхпинэ ээҕитин ити билэрбин көрдөрдүм. Ити ол Айаал Лазарев киирсэрин хаҕан эмиэ ото атын эйгэҕэ сылдьыбытым. Оччоно маннык гынабыт. Роман Дмитриев чокка иккиэ кыттыбыта. Павел Пинин чокка иккиэ кыттыбыта. Балакшины мин Пекинин эрэ өйдүүбүн. Афиныга эмиэ өйдүүбүт. Иккиэ өйдүүбүттэр. Оччоҕуна аяал туох билес бу курдук дьаһата оннук болан Оччоҕуна аяал буолан тахсар. Ама ама үс олимпиада кыттыылаады. Оннук буоларыгар тиийэр. Бу балары чоккай билэбит де. Билэбит. Оччоҕуна Айаал Лазарев диибит. В. Ылабыт. Эдьиийбит быһааран кэбистэ. Быраата барыта ыстаан биэрдэ, ону кини чебатык быһаарда. Дьонун Саргылана Анатольевна чалабыт. Айаал Лазарев диэн буолла да? Чэ буоллун. Ыллыбыт да, Александр? Ыллыбыт диэбит. Ыллыбыт. Ата Александр бэйэн эттиҥ, атын эйгэҕэ барбытым диэн киһи умнуон, буккуйуон дөһөп, оннук буоллаҕына. Вот. Оттон Айаалы буолла таҕара атыннык этэн аһардыыта. Кини Азия оонньууларыгар ин кыттыбыта диэтигит. Вот. Ону эһи Олимпиаданы кытта буккуйбатыгыт да? Рио де Жанейро кенер чоккай кыттыбыта. Онтон кэтэ ханна да буолтун билбэм. Олимпиадаларын көрбөт буолбутум ыраатта. Спорт туһунан аахпаппын да хаата. Билигин оттон дьэ оттон эмиэ кыһыҥҥы олимпиадалар буолахан тураллар дьэ. Вот. Эмиэ оччо көрбөккө сылдьабын. Сөп, онон эһиги хоруйгут бүтэһиктээх хоруйгут В. Аял Лазарев. Аял Лазарев. Ылабын да, Александр? Дьэ, ылабыт ба. Ылабыт да? Тыл барда бас көттө диэм. Бас барда. Ото мин эһиэхэ өссө шанс биэрэ сатыым дии кэтэһэ олоробун дии бүтэһиктээх хоруйгуттуу диэм. Биэһин да биэһин Эһу. Олох олох туох чуйкам туохта манда туор подвох хатарап. Көрөн көрөн бараммын бу бу киэк кардыр мен кардыр ыйанным. Аха. Роман баҕар Москва киэнэр хайабыта буолуо диир гына. Сборга сборга сылдьыбытын сылдьыбыт Антон бүтэһигэр сүүмэрдэмэ командаҕа киллэрбиттерин тустубутун иһин истиэм этэ ду. Чэ эбитэр этэн кибиһин чэ этэ Так, чэ эһиги бүтэһигдээх хоруйгут Чэ, Айаал Лазарев диэххэ. В. Ылабыт да? В. Саргылана Анатольевна ылабыт. Айа муҥун диэн баран. Ыллыбыт. Ыллыбыт. Көмөҕөнү туһамматыгыт. Син биир син ырааттыбыт. Ото дьон көмөлөрүн дьиэргэ дьабырааччылар. Оннук түгэн баар бөҕө буолла туттубакка. Онон чэ, баһаалыста Айаал Лазарев диэни ыллыбыт, бүттэ. Бигэргэннэ барыта. Онуттан билигин сөбүн сыыһатын эрэ билэрбэ хаалла. Онон баһаалыста компьютербит көрдөр. Молодецтар, молодецтар. Хаатар уруккуну билэрим. Олох, аха, Саха бу биллэр спортсменнарыттан, аха, биллэн турар, дьэ, Аял Лазарев дьэ үстэ кыттыбыта. Ол курдук 2016 сыллаахха Рио-де-Жанейро, 2020 сыллаахха Токиоҕа, Уонна 2024 сыллаахха Парижка үс төгүллээн Олимпиада кытынна. Онон дьэ саха спордун историятыгар эмиэ спортсмен буолар. Дьэ үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй бэккэ бардыгыт. Ото биир көмөҕүт иһин хааллардыгыт те. Мин чуттаа буддии хыстым да. Белоусов буккуйуо диэбиттэрэ. Да диэбиттэрэ да. Оо, дьэ куһаҕан репутацияланаарга муппун дии. Коля Бестинов көрө олорбута оллар Белоусов ыгар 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 Сөп. Чэр иннигин турабыт баһаалыста билигин үччүтүгэр бүтэһик ыйытыыбытчы үрүҥ көмүс мэтээлгэ. Баһаалыста көрүөххэ иҥэрэ дьэрэ. Ыйытыыны биэрэр Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет экология кафедратын доцена Иван Едрехинскэй. Эртэ. Дьэ кини ыйытар, Ханнык улууска Русское Устье диэн сэлиэнньэ баарый? Булуҥ, Усуйаана, Аллараа Халыма, Аллайыаха. Бу түөрт улуустартан Русское Устье диэн сэлиэнньэ ханна баарый? Так, Устье, Устье. Ботах. Усуйаана. Усуйаана Устьяна диэн сөп. Аллараа Халыма, Нижний. Аллайыха. Аллайыха. Аллайыха буоллаана. Русская Устье диэн истээччибинэ, бэрэ? Манна шөбаты бэлиэтээбит ити Хаарскаҕа түспүтүм, 2013 сыллаахха Русскай Устьяҕа түспүтүм диэн ол хаасканы көрдүбүт. Дигэр хаһан эрэ билэр этим, оны ковид диэки курдук аха аллайыха булан били Зашиверская туохтарын эти дьиҥэр бэккэ билэр этим. Русская Устье эти биһи филфакпыт кыргыттара ырыаларын ыллааччылар аҕай дии. Аха, онон дьиҥэр хаһан эрэ билэр этим. Билиин кэлэн так аллайыха диэхпин буллаҕына ти Халыма өттүнэн дьиҥэр ол хаҕана бастаан дилби кэлбиттэрэ. Аллараа Халыма оруобуна ити муустаах хотугу муустаах байҕалга түһэр сиригэр сытар, онно Устье оруобуна ол диэки баар. Дьэ доҕор, көрүҥ, эһиги олох үрүҥ көмүс мэтээлтэн олох олох биир хардыыта олороҕут сөп да. Эһиэхэ сөп биир көмөлөөххүт. Булуҥ буолбатах, ити тикси. Булуҥ тикси. Усуйааны буоллаҕыттан. Булуҥ тикси. Ол аата Нижнеянская эҥин ол диэки баар, ол онно буолбатах. Усуйаана Верхоянская кытта границалыырбыт да. Аллараа эти Нижнеянскайдар туохтар ол. Аллараа Халыманна Аллайыха сытар. Аллайыха дьиҥэр бастаан охтон иһиммин. Тоҕо эрэ били нуучалар ыннараах бастаан кэлэллэригэр ти Халымаҕа дэлби. Ол өттүнэн наһаа дьаллар этэ. Удьа таан багара син кинигэлэрин хаһан эрэ дэлби ааҕар курдук этим Худяковтар эҥин. Онно чопчу ыллаһыппыт буолуохтаах. Билигин өйбөр буккуллан хаалла. Били хаатар логика диэн курдук холбуһатыбын. Онтум ордук буккуйда быһыылаах. Худяков, Худяков дьааҥы диэн Верхоянская халам туһунан хоруйбута дии. Булуҥ булуҥ тикси. Усуйаана диэнэ хайа Усуйаана. Аллараа Халыма. Нижнеколымск. Санатабыт биһиги кыттааччылары билигин олох үрүҥ көмүс мэтээли ылыахтара диэн наһаа эрэнэбит. Оттон күндү доҕоттор бүтэһик көмөҕүтүн туһаныаххытын сөп. Ох, ти аллайыха ти хаатар били кыргыттарбыт филолог кыргыттарбыт ыллааччылар де онно рассоха, рассоха, моя Алазея диэн тылларын ол иһин аллайыха баҕар ти Алазеяннан иһин киирэ турар буола. Аха. Онон Өйбүнэн хадда эрэ халымаҕа охтон эрэбин. Аллара халыма. Так, Нижнеколымский, так, ол аата буоллаҕына Черскэй, Походск баар. Русское Устье диэн сэлиэнньэ ханнык улууска баарый? Устье диэн Игорь Чикачев хантан сылдьар этэй доҕор? Ол киһибит Русско-Устинский. Устье диэн буолан манык өрүс хаҕаланар сирэ дуу маннык түһэр сирэ. Түһэр сирэ. Түһэр сирэ. Улаата буоллаҕына. Төрдө, төбөтө буотах. Аха, төрдө. Так, так, так. Игорь Чикачев кини халыма, аллараа халыма диэкки. Булуҥ буолана. Биэһэн биэһэммит ылан көрүөххэ баарбыт киттэн бииреммит хүттэҕинэ. Аха. Сөп. Онон бүтэһик көмөҕүтүн туһанаҕыт биэһэн биэһэн диэн. Баһаалыста көмпүүтэрбит көмөлөс, эдьиийдии быраакка, баһаалыста икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Киттэн биэри бүтэр. Давай, давай. Булуҥ уонна Аллайыаха хаалла. Халыман баран хаалла да? Аха, ити миигин эппитим логика буккуйбута. Батак бастаан били чаҕылыс гынарыгар онно Аллайыаха диэн киирбитэ. Ити хаһааҥҥы имэрэ ол билэрим араата көстө сыспыта буолар. Буола да? Да, онон өчөтүгэр эһиги хоруйгут? Аллайыаха. Г. Аллайыаха диэни ыллыбыт. Дьэ уонна көрүөххэ сөп дуу, биһиги кыттааччыларбыт үрүҥ көмүс мэтээли ылаллар дуу суох дуу, баһаалыста. Ханнык улууска Русская Устье диэн сэлиэнньэ баарый? Аллайыаха, эҕэрдэ! Ой, Эҕэрдэлиибин, эҕэрдэлиибин. Аха, Көмөтө үрүҥ көмүс халын. мэтээли ыллыгыт. Аха. Онотон Александр, эчи эттин ди бастаан Аллайыаха диэн кэлбитэ диэбитин ди. Итинник бастакы санаа кэлэрэ хаһан баҕар хэккин этэллэр эбитэ. Онто кэнники толкуйдаан баран даххына ыраатан хаалаҕын. То миигин олох дэлби мускуйан, миккийэн барытыттан толло, эрэнэ, кэтэмэҕэйдии. Сөп. Чэрэ онон биһиги өссө төгүл көрөөччүбүтүгэр Иван Ядрихинскайга махтаныаххайыҥ. Эпипи курдук кини бу Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет экология кафедратын доцена. Эдэр учуонай. Онон дьэ махтаныаххайыҥ. Наһаа үчүгэй ыйытыы буолла дии. Сахабыт сирин Ото бу географиятын биллэхпит историятын кытта. Хэпчэ инне диэн туран бит доҕоттор. Хайыбыты үрүн көмүскэ кыһыл көмүскэ киирсэн көрөбүт да. Туга да хуох. Аха. Олата тохто менти быраабылатын кыратык быһаары көрөөччүлэргэ даҕаны кэрэхсэбиллээх буолуп. Аха. Ото билигин манна көсүппүт туох суолталааҕый? Ато эһиги билигин холобур Чэ туох ыллыгыт, үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт сөп да. Онто халгыы кыһыл көмүскэ киирсэҕит. Ыйытыыларгыт ыараан иһэллэр көннөрү. Ото эһи көмөҕүтүн бартын туһанныгыт. Туһанныбыт. Билин ото хайдах баҕар дьиҥнээхтик бэйэҕит билэргитинэ. Баҕар сулустар ханнара халлааҥҥа эһиэхэ анаан тыкпыттарынан, эбэтэр интуицияҕытынан, баҕар сөптөөх көннөрү оннук барыаххытын сөп. Эмиэ биэс ыйытыы баар. Барабыт бу. Бараҕат буллаҕа дии. Бараанын барабыт, онтон холобур ол аата бу түһүмэххэ киирбит дьон аныска маны отой кыайбыттар били сыл түмүгүнэн кытталлар диэн биэһи барытын астаххына. Аха. Биэһи барытын сөпкө хоруйдаатаххына билин хаалбыт биэс ыйытыыбытыгар сөпкө хоруйдаатаххытына саас дьэ манна финалга кэлэҕит. 100 000 киирсэһэп да. Онуттан ити барыта күндү доҕоттор Саргылана Анатольевна уонна Александр Анатольевич. Эрэлимэр эйиэхэ. Ол биһиги кыһыл көмүс мэтээлбит ыйытыылара кэлэр бээтинсэҕэ баар буолаллар. Бүгүн биһиги оонньуубут бириэмэтэ бүттэ. Онон аныгы сырыыга хойутаабакка бастакынан киирэҕит. Өссө үчүгэйдик дьэ бэлэмнэнэн ох куду оҥостон кэлээриҥ. Эп онон дьэ барыгытын күүтэбит сөп да. Аха, билигин бараҥгыт дьэ дьоҥҥутугар баран дьэ отон бары көрө олордохторо дии. Хайныгын оттон кэпсиир да наада уһуох барыттан эһигини бу күөх экранын көрө олороллор. Үрүҥ көмүс мэтээл ыллыгыт. Привет. Эп Вот, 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 вот. Дьэ, доҕоттор, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ Ньурбаттан төрүттээх наһаа үчүгэй кыттааччыларбыт Саргылана Анатольевна Стручкова, кини бу Хоһоон суһума диэн биһиги сахабыт телевидениетин бырайыгар бэрт ситиһиилээхтик кытта сылдьар уонна таарыччы дьэ бу өркөн өй биэриигэ кыттан сүрдээҕин сүргэтэ көтөҕүллэн олорор. Кини аттыгар быраата Александр Анатольевич Егоров, суруналыыс, дьэ олох билэрэ-көрөрө элбэх, киһини сөхтөрөр. Онон дьэ аныгы сырыыга хайдах буоларын дьэ көрүөхпүт. Дьэ кыһыл көмүс мэтээлгэ ыйытыыларга ситиһиилэри баҕарабыт. Ото күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ өссө төгүл бүгүҥҥү бу төрөөбүт тылбыт күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу түгэҥҥэ хаһан баҕарар оттон биллэн турар биһиги улахан Россия курдук судаарыстыбаҕа олоробут. Хайаан да нууччалыы тылы билиэхтээхпит. Биллэн турар аан дойдуга бары аартыктар аһаҕастар. Биһиги Кытай тылын, Англия тылын барытын билиэхтээхпит. Ол эрээри бэйэбит төрөөбүт тылбытын намтаппакка тэҥҥэ тутан хайаан даҕаны билиэх тустаахпыт. Уонна оттон күндэ тыллара наһаа үчүгэй дьэ. Мин төрөөбүт тылым өлөр сүтэр күммэр өрөһүлтэ буолуо диэн да. Аха. Ол тылларынан ата бүгүҥҥү бу оонньуум бириэмэтин биэриибин түмүктүүбүн. Эһиэхэ бары үтүөнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.